Bocah nyerenges bae itu kayak kuda. Nyender kali kayak capek orang laku. Dapat kenalan baru gua. Bang. Kenalan baru. Keren sih lu punya kenalan baru. Iyalah, orang bule ini. Katanya bahasa Inggris kagak ngerti. Lu nyerenges be, gua kira ngerti kali. Orang kon. Lalu kayak ngerti aja lu. Lah, gua bahasa Inggris mah jangan ditanya. Oh, bisa. Lah, kagak. Ikut. Ngerti gua bahasa Inggris mah, lu belajar sama gua. Coba gua tes. Bahasa Inggrisnya anjing apa? Bang. Bahasa Inggris anjing mah dog. Kalau bahasa Inggrisnya anak anjing? Anak anjing lah kirik. Kalau bahasa Inggrisnya anjing pincang? Anjing pincang pedog. Kalau bahasa Inggrisnya anjing berantem? Gak gegok. Kalau bahasa Inggrisnya anjing diam? Anjing diem ngejedog. Oh, gue udah bisa begitu mah. Pinter bahasa Inggris mah. Oke bisa begitu mah. Coba gua tes. Lah, boleh. Bang. Kalau bahasa Inggrisnya buku apa buku? Book. Kalau biru? Blue. Iya bener. Kalau buku biru nyemplung ke air? Lah, lubuk lubuk. Bisa be. Kaleng kongguan.